Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Haftalardır geçmeyen öksürüğümü pat diye kesen çok şifalı bir tarif vereceğim. Yapımı çok kolay. Hemen yapımına geçiyorum. Kolaylıkla bulunabilecek malzemelerle yapılıyor ve beni çok şaşırtan bir içecek oldu bu. Şimdi öncelikle bir tane portakalın şöyle baş kısmından biraz kesiyorum. Portakalda bol C vitamini var biliyorsunuz. Bu şekilde gribe karşı güçlü bir savunma oluşturuyor. Bağışıklık sistemini de kuvvetlendiriyor. Evet, şimdi şöyle portakalın orta kısmından çok fazla olmayacak şekilde bıçakla oyuyorum ve oyduğum kısmı kaşıkla çıkartıyorum. İçini çok az gördüğünüz gibi diğer malzemeleri koyacak şekilde oydum. Çok fazla oymanıza gerek yok. Bir diş sarımsağın da kabuklarını soyuyorum ve küçük küpler halinde doğruyorum. Sarımsağın da faydaları saymakla bitmez. Bağışıklık sistemini kuvvetlendiren bir yiyecek. Aynı zamanda astım ve öksürük tedavisinde de gerçekten çok etkili. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şöyle küçük küçük doğruyorum. Portakalın düz durması için küçük bir kasenin üzerine yerleştirdim. Doğradığım sarımsakları içine alıyorum. Küçük bir parçada zencefil kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bir parça kesiyorum. Yaklaşık 10 gram diyebilirim. Kabuklarını soyuyorum ve bunu da küçük küpler halinde kesiyorum. Zencefil de grip, nezle, soğuk algınlığına karşı koruyor, bağışıklığı kuvvetlendiriyor. Ayrıca bu tür hastalıkların iyileşme sürecini de hızlandırıyor. Sadece saydıklarım değil, zencefilin de faydaları saymakla bitmez ama çok fazla kullanmamak gerekiyor. Gün içerisinde yeterli bir miktarda kullanılması öneriliyor. Evet, şimdi doğradığım zencefili de aynı şekilde portakalın içine yerleştiriyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı balı ekliyorum. Üzerine az önce kesmiş olduğum portakal dilimini yerleştiriyorum ve sadece 2 saat bekletiyorum. İsterseniz geceden yapıp sabaha kadar da bu şekilde bekletebilirsiniz. 2 saat sonunda içinde sulandı, tüm malzemeler birbiriyle özleşti. Şimdi bir limon sıkacağı, portakal sıkacağı yardımı ile suyunu sıkıyorum. Çocukların da içebileceği tamamen zararsız, aksine birçok faydası olan şifalı bir içecek oldu. Bir defa da içebilirsiniz. Tabii çocuklara bir tatlı kaşığı verebilirsiniz. Zencefil olduğu için 2 yaşın altında kullanılması önerilmiyor. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu şifalı tarifi görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.